Ijin Ham mamasu-masu hanami, mambere hata-Mu na pahophon haporsayaon nami, jumpahan hamalumon do hanami, bage na borit, bage pusok ni uhur, bage paruntolon na marosak goluh nami on. Jumpahan pasu-pasu do hanami. Halani ai Tuhan Jesus, sihol ma hanami manangihon hata-Mu, paratah Ham ma in ibagas hadirion nami, pasaksak Ham ma in jonam ibagas paruhuran nami, ase jumpah hamubahon ni uhur songon na hinarosukon ni uhur. Tarima kasih Bapa, hu Jesus jalo Ham ma tonggo nami. Amen. So, sibasaon bani ari Minggu on, 11 September 2022, humbani Psalmen 51 ayat 1 das hubani ayat 10. Ya, Psalmen 51 ayat 1 das hubani ayat 10. Tonggo mansopotkon dosa ampa pangindoan pasal habayuon ni uhur. Ya, rap hita mamboban Bibelta, tapi hanami mangindo hubani na mamboan Bibel. Rap hita. Oke, domma ibuka haganupan, hanami mambasa secara Psalmen da, hanami ai ma kalimat na hu luar, nasiam kalimat na icetak agak hu bagas. Domma mengerti ya? Baik. Bani pambobai kor, Psalm humbani si Daud, sanggah na roh Nabi Natan mangayakisi, dob idohori si Betseba. Maidop ma uhurmu bangku, Ham Naibata. Romban hubani dear ni layakmu. Sasap Ham ma panlanggaronku. Romban hubani buei ni idop ni uhurmu. Burihi Ham ma ahu pansing tumang humbani hajahatonku. Anjaha paborsih Ham ma ahu humbani dosangku. Ai mangahap do ahu bani panlanggaronku. Anjaha tongtong do sonson i lobeihu dosangku. Bamu tumang do ahu pardosa. Anjaha na jahat bani panonggormu do huhorjahon. Ase taridah pintor do Ham bani parsahapmu. Anjaha pitah Ham bani panguhumimu. Tongon ibagas hagedukon do ahu tubuh. Anjaha ibagas dosa ijalo inang ahu. Tongon hasintongan na ibagas uhur do iharosuhkon Ham. Anjaha ibagas na ponop ipabotohkon Ham hauhuron bangku. Uras Ham ma ahu humbani dosangku marhitei hisop, ase borsih ahu. Sai pabogihon Ham ma hubangku malas ni uhur pakon hamegahon. Ase marlopolop holi-holi na dob nirosakanmu. Ai ma, das ni horas ma banta haganupan. Horas. Aha kabarta? Iya, luar biasa ya, tontu age pe mungkin borngin mangganggu lang songon na somal parmingguan, tapi yakin do hita anggo jumpa pakon Tuhan pasti pulang bawa senyuman. Pas do ai, amin? Anggo jumpa pakon Bapa, aha inang on? Senyum do? Senyum, malas uhur. Inang pe sukun lang Bapa. Tapi inang do jumpa pakon Bapa. Nah, anggo jumpa pakon Bapa, senyum do? Senyum, malas uhur, ya. Anggo Bapa jumpa pakon inang, nah, besuk do, pardotok-dotok do jantungna. Senyum do, toh? Nah. Wah, senyum. Ini sipata, sipata, sipatu, iya. Sekarang ditanya, pemuda sama sekolah minggu, kalau jumpa sama mama, jumpa sama bapak pulang sekolah, kayak mana? Senang atau takut? Senang. Anaknya yang jawab, Pak. Jangan takut ketahuan kayak mana mereka, Pak, ya. Iya, anak laki-laki kalau jumpa sama bapak senang? Oh, nggak dimarahi di situ kan, awas, kayak gitu ya. Anak muda atau putri di sini sekolah minggu kalau jumpa sama mama kayak mana? Apa yang dipikirkan? Direpetilah sebentar lagi aku ini. Nah, senang atau gimana? Senang. Iya. Yang pasti kalau jumpa dengan Tuhan pasti do marmalas ni uhur. Ya, amin. Amin. Makanya kalau mangkatahon ulang gareja, tambah pikiran, ai, gareja on kan tambah do pikiran ulang adong ai. Memang anggo tujuanni nongkan laho jumpa pakon edani, alani bahat utang ni edani on, memang boi do malas, pusok uhurni, alani edani on lang marminggu hape. Hape do mardalangan ni tolu kali 2000 ma 6000. Lang jumpa homa nai sudah on. Kan ra do pusok uhur kan? Tapi kalau jumpa dengan Tuhan, Tuhan selalu terbuka, sirsir manjalo hita. Pasti do malas uhur. Ai ma na pertama, age pe sosak paruhuran ni si Daud, alani dosa-dosani, ibotoh do huja ia lang. Kan mardosa si Daud, ibotoh hita do dosa ni si Daud. Ibotoh bapa on do aha dosa ni si Daud. Ya, ulang segan nasiam. Alani bapa si Daud on, songon na segan nasiam. Iya, isurahon na adong bani hasoman. Lang boi ia mangidah na jenges. Wah, memang nini psikolog, anggo bapa laki-laki itu sering jatuh karena mata. Tapi inang sering jatuh ke dalam dosa karena telinga. Makanya sonari jarang do bisik berantai bani seks inang. Alani ijin ibisikkon do ma tambah bani ujung. Lang ba moru, tambah do rarat. Ya kan? Ai ma alani secara kejiwaan gati do sonari. Bagi perempuan kupingnya yang sering terganggu. Ya, lagi lape tangan itu ma parlobei ia mamikiri ibagas pinggol on. Oh, senyum ia, pasti au dihatai. Ini, padahal lang. Masalah jumadi do hasoman, nah, kan? Anggo bapa lang asa dibidah itu, dong kareta di lawe ai baru. Awak tiga, ini makan. Ai ma anggo panonggor. Makanya bebete do si Daud sanggah ididahni si Betseba, alani memang ukuran daboru jenges do si Betseba on. Tapi lang parbagianni ai do, adong si parbagian bani ai. Tapi bebete ba, bondut-bondut tiju. Wah, pada anggo domma bebete, wah, ijin ididah tambul. Ididah homa ijin dong saksak. Piga hali mambondut. Wah. Nini abang aha do ai? Age pe kejahatan ai bukan direncanakan, tapi karena ada kesempatan. Wah, wah, Bang Naki kan terlibat tuh bapak on, ya. Iya, banyak kesempatan bani Daud. Sanggapan orang ai markuasa barang. Orang yang punya wibawa, jago do si Daud. Mungkin anggo ai harusni tarbere halak do hubani, karena ada kuasanya. Tapi hita haganupan aha na sihol sobuton ijon, age pe adong kuasa kesempatan banta, seng isuruh hita, janah ipaingat do hita, ulang das madabuh bani dosa. Ulang ipake kesempatan ai gabe mambuat hita madabuh hubani hajahaton. Ya, misalnya, dong do namin kesempatan banta laho mangoto-otoi. Huja ham ma, nini bapa alani dokah tumang tanda. Nah, inang kan anggo dong salahni, ra do ia manonoi bapa sanggah mambere balos. Huja ham ma, mase dokah tu, pasti hundul do bana kan? Lang pahalani aha? Mangoto-otoi ma. Ia tahun ni nongkan, rumah ni amboru. Hape? Manggosip. Setiap kesalahan, setiap dosa, pasti do adong pangkorhonni ai. Ada akibat. Akibatnya, kita, si Daud, alani dosani, biar-biar ia mangidah hasoman. Dia ketakutan sendiri, iuhumi dirini bana. Songon hata ni doding ai, nah ini, ise do musuhta sibanggalan? Diri sendiri. Itulah. Jadi kalau misalnya lang ibotoh halak diri mardosa, sah-sah saja. Tapi ipokpok uhur diri do pardosaanta ai, makanya jangan berbohong. Jangan berbuat jahat. Kayak mana lagunya di sekolah minggu kan? Mata Tuhan melihat apa yang buat yang baik, yes. Buat yang jahat, no. Oleh karena itulah Iya, kalau Bapak nggak Batak ke gereja, terus itu do dingkon ya. Nah, mata Tuhan melihat hal ini, di Bapak ulang bawa tulang muda, tulang ini perangai. Tapi Tuhan melihat. Talar do ai ganupan i lobei ni Tuhan. Ase itutup-tutupi si Daud. Irencanahon ase si Uria, ase laho marporang, dapot ni sura-sura ni on. Ai kan, nah, do ai, pembunuhan berencana do ai kan, kejahatan berencana. Dos-dos ma pokokna sonari ai. Ya kan? Nah, ai mata na ise ma ai kan. Irencanahon, isura-sura, ijinoi na jenges, dulu ibagas uhurni, tor irekayasa ma carani, gabe manjalar ma dosa on bani hadirionni. Tapi apa ina? Age pe itutupi ai, i lobei ni Tuhan. I lobeimu. Ina. Ah, ya, oleh iman doni kita. Anggo bapa on mangototoi bang ham, terpudingkon ma ham ai, ulang pala beti ham. Itu ham, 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 ham pala. Terpandon ika, i lobeimu Tuhan, gogo, gogo, apa lagi tangan? Pak gogo, talar do gagal. Seng dong na. Iya, godong na masketer kan? Iya, karena inang nggak bisa melihat. Bapak pun nggak bisa melihat pardosaon ni inang. Ise ita boi mangida-ida ai. Karena masing-masing kita punya. Iya, tapi i lobei ni Tuhan, hati-hati. Ya, tidak ada yang tersembunyi. Ase borngin on, ibobai hita, ase mulak ma hita. Mubah ma paruhuranta, ingat, Tuhan melihat. Berarti lang boi marbuni, Pandita. Lang boi, age masuk hami tongkaran ni langgatan on. Nini Tuhan. Sintua, masalah perseroan kan. Alasanmu baik perhanget, minggu. Tapi, ini kan. Amang, masalah partubuhan inang ham. Alasanmu magin. Tawa Tuhan ai mangidah kita. Halani haganupan pe do sandi. Itulah hidup kita. Hape nini Tuhan, huhaholongi do hanima. Tuhan begitu mengasihi kita. Nini nongkan ai, apa? Ku diangkat dan dipulihkan. Ai ma tanda ni holong ni Tuhan. Hita pe sonai do, anggo sukun. Ise ma hita ijon na mengasihi Tuhan Yesus, mangkaholongi Tuhan? Ya, kita semua dikasihi Tuhan. Anjaha marholong do hita hubani Tuhan. Ai do ase roh kita hujon kan? Tapi kenyataan ni pambahenanta songon doding ai. Na jauh do. Aduh, bulung. Bapa ma lobei. Tapi, ah, nini Tuhan, apa nih kata dah? Manis si bibir, oh, hape, ganupan. Inilah yang terjadi bagi kehidupan Pak Ase. Buat haganupan nini Tuhan mulak, mubah. Si Daud pe ibere Tuhan do roh ia hubani Tuhan. Tuhan, sasap Ham ma ahu, ase borsih ahu, ase putih ahu, lobih humbani salju. Dia datang kepada Tuhan. Ibotoh huja ia mamboban haganupan toru ni uhurni ai. Hita haganupan, dong do malah anggo mardosa bana mangkorjahon dosa lagamangan. Heran ma inang on. Mase songon na laga ham mangan, Pak? Biasani sapiring ai pe mapayah. Bukan pasti kataku bani lay ai. Jadi dokkon pada saya songon na tersinggung bana. Terus songon na selera mangan. Hebat budi. Ise ijon anggo ibahen na lang suman hubani hasoman, songon na reke sia modom. Sanga dong ai kan? Iyalah, na normal ni anggo mardosa bana, gelisah do, lang tenang. Ija pe hundul, apalagi ambilankon agak dokah. Ya, agak madokah kalau ambilankon. Izin. bahat dosani nongkan paima hujon. Bahat ni, bahat salah ni na ibaen ni kan, hurang marminggu pakon legan. Pasti dia, ipobogas ma i pandita, dokah tuma, aha tu senek ni, nini do. Iya kan? Nah, normal do ai, memang sonai ma goluhta. Halani hita ai ma jolma pardosa, gok hagalekon. Justru na lang normal, anggo mardosa ma na torbuk mulak hita, mulak holi hu rumah ni, terrengjak. Baru pe ibaen ni goreng ni uhur bani hasoman, tor iboli miso, iboli bakso, iboli pangsit, ipangan ganupan. Songon na lang au sadari on, sodap wahap, borit nongkan uhur ni eda na mareda au ai hubani. Iboto ma ise au. Itu yang abnormal. Dong hita ijon na abnormal? Ya, normal do ganup kan? Iya, berarti kita mengaku kita ai ma sipardosa. Tapi ulang das hujai dasa, memang tugas ni Tuhan Jesus roh hu dunia on laho manorihi na mardosa do, ase mulak hubani hasintongan. Ai do ase ambilan minggu on pe, sada biri-biri na mago ai itorihi do ai. Lang ipatoruk Tuhan na mago ai, itorihi, ipindahi, iboan mulak, ya. Ai do ipataridah Tuhan. Sedo berarti ase ipindahi Jesus au, mago ma au topik bah. Mardosa ma au, utangko ma manuk ni porhanger ai. Ase boi au itorihi Tuhan, ase dong horja ni Tuhan, langsung ayo ma. Bukan seperti itu. Tapi ibagas hadosaonta, ibere Tuhan kesempatan mulak, mubah ma, janah sopotkon ma dosa. Ai ma na ihatahon Tuhan. Na patoluhon hita haganupan. Hamubahon ni uhur na pinangindo ni Naibata ai. Lang pitah Naibata ai na mangindo. Hita sama hita pe ipangindo janah isuruh Tuhan. Ra dan sirsir manjalo halak na. Nah, ise ijon lape mardame pakon simatua? Au dong ma da. Nasiam domma? Nah, mardame pakon na maredasi? Domma? Mardame pakon sanina halani partapakon? Domma? Anggo lape lang pala songon na melak, ibagas uhur ibalosi. Dong ijon? Nah, berarti anggo domma mardame, talup ma roh hubani Tuhan. Janah ai do parentah ni Tuhan hubanta. Tuhan saja mau mengampuni. Kok kita payah saling mengampuni? Adong do i inang da, dia CSY. Ise ijon CSY? Wah. Ces, ise ijon ces? CST. Ces, CST. Ces. Calon sintua, adong. Jadi halani ibere tadi sidea susu kara. Nah, kuria kan jarang do ibere sonon, tapi parhorja. Itulisi ma ari-ari ni panorang na isusu kara ni. Sidis do nongkan ai eda ai rumah. Masuk tanggal 9 sadari on, tanggal 8. Parsirom ni huida songon na paitekkon. Ganup itulis. Hape jumpah ni pendeta pakon bibo, hubere do nongkan pisang gadung, sakidalam bahat, sakaranjang, itulis. Tulis. Ganupan do. Jadi ongga hupinjam. Masih bahat tulisan ni on. Songon evangelis ni uhur. Hape ai do ganupan. Tanggal sonon hubere bani eda ai sonon. Bulung gadung domma imasak. Bari tanggal sonon nini. Pangidah ni eda ai songon na sinis. Ganupan ijai. Idingat ni hasalahan ni songon. Ambilan minggu na salpu idingat nasiam do? Ise hita mardingat ambilan minggu na salpu? Tanggal 4. Oh? Psalmen 139. Aha ma ai, pasal aha ma? I lobei ni Tuhan lang adong na ponop. Semuanya terbuka, ya. Ulang idingat hita salah ni hasoman. Hata ni Tuhan apala otik lah. Ise ijon na tarpasu-pasu parumah tanggaonni. Aha ma teks ni ambilan ni pandita sanggah ai? Nah, ini anggo sanggah tarpasu-pasu, sihol podas dasa, podas ma namin ambilan on, podas ma cara adat on, dokah tumor. Beka. Ush, luar biasa. Berarti ijin imasuki ham rumah tangga, bayu ma paruhuran ni ham ti. Na ija ma bapa ai? Gabe roh? Oh, holi salam kambar, ya. Paingat ham teks ai, Pak, ma bayu da, Pak. Dob si marumah tangga hita, domma ibuat uhur batu. Jadi anggo jugul bana, hata ai ma padaskon. Ya. Bahat do halak lang idingat singat-singat hata ni Naibata, na paingatkon bana gabe sada rumah tangga, gabe gareja. Hape hata ni Naibata ai manggoki hadirion, janah ai do na idingat si Daud bani pardosaonni, mambahen ia roh hubani Tuhan, minta ampun. Anggo ibotoh hita pe minta ampun do madear. Olang, na bajan do lalap idingat hita, na hurang ni hasoman do lalap idingat hita. Kita tidak ingat bahwa kita pun banyak kekurangan. Coba tuluk ham au. Tuluk ham lobei au. Tuluk nasiam au. Anggo lang tuluk ma na legan, kawanmu na i sampingmu. Tuluk ham. Piga bamu? Opat bamu? Jadi mase ihatai hita halak? Mase marosuh hita mangkatahon hahurangan ni hasoman? Mase mamilangi dosa ni si Daud, das ibotoh hita, si Betseba, si Betseba hita. Hape hita? Nah, piga hubamu? Sada hubani? Adong halak kalau menunjuk orang, ham, ham, dong sonon, Pak, ham, ham, na mahua do ham nang nini, dong sonon, naha do? Wah, sonon? Iya, anjing. Ai Jogja mah, Pak, tukang becak ge, anggo i keraton, Mas, ke keraton di mana? Ningon ge, non do ia. Ingge, nini. Hape ijai do keraton, halani ingge nini jadi hujai diri. Rale ya, Pak. Jadi anggo manuluk biasanya sorangan. Anggo hita halak Batak, idia do iberek hamu siloting? Anggo hajai diri, naha do tangan diri? Nini kan, kan sonai do, terlurus do kan. Nah. Jadi anggo idingat hita, ise do salah nasiam? Naha do, ihatahon hita. Ise do nasiam na salah? Nini tondong misalnya. Naha do hita? Tor sonon do kan? Lang da sonon kan? Mulai hari ini dan malam ini, anggo hubani Tuhan do hita marondos bani hahuranganta, jangan suka dan jangan podas-podas manuluk hahurangan ni hasoman. Koreksi diri. Holi rumah tor mangkaca sonon. Ih, hape bohingku pe hape sibirongan marimbang eda ai. Wah, ko do suci. Ai tidak, wah, ih, marsipalan do hape bohingku on marsuhi-suhi. Wah, kon ia masih bajanan. Hape au pe. Sadar diri kita. Sehingga hari ini hamu bangun ai ju. Wah, anggo do manandai diri dah kam. Tentu ipaubah-ubah. Parlahou. Nah, ada dingnya ya, Bapak. Paubah. Bapak. Saya bagi Yesus. Ina do mangkatahon, paubah hamu, Bapak. Dompak hujon. Sasintongni da, mulak nami dulu do, nini. Mase sasintongni? Sudah kuampuni dia. Renungkan dulu, siapa yang menyakiti hati dia. Hari ini Tuhan mau keluarkan si gundal bolon itu. Mari keluarkan. Ase ulang borat. Umur 42, tapi tarida songon 86. Halani bahat ibagas gurlut ni paruhuran. Hari ini buang itu kepada Tuhan, ondoskon hita. Pamistak ham. Ayo, buang. Buang dosa itu. Piga hali ham manongtang niombah. Minta maaf kam hubani Tuhan. Halani hubani Tuhan do ia. Harga do bani Tuhan. Piga hali ham inang marhata kasar hubani niombah. Eh, kau memang kayak keturunan ompungmu. Jadi ham gak ada keturunan. Keturunan ni ise? Bulu. Kan sering kita paetekkon anak na legan, niombahta sonai. Makanya iboto kita, kenapa anak kita tidak berprestasi? Halani ganti nanya tau kita, langsung anak ni tulangmu. Langsung anak ni bapatuamu. Kenapa mak kau? Besok mama semuanya bilang sama anaknya gini ya. Besok inang semua bilang sama suaminya, "Pak, ham do da bapak." Siapa di sini sama bapak datang? Na tapang roh. Nah, intip kam lebihan na dao, baik kam so. Huja masih na ikut diri na siapa? Huja itu. Kayaknya ham. Apa dia? Apa dia? Oh, pegang. Ini orang itu, ini orang. Ini orang. Pegang. On niombahta. Ah, naha ma pangidanni anggo dame hita halani domma ipadame Tuhan dosa-dosanta. Ini akan senang dan ini akan jadi anak pintar. Tapi anggo lalap do, responsoria sidea lape Natal. Masih balos-balosan, lape panorang ibalosi, domma ibalosi. Turan ni kan, sama foto no kanai. Banggal do holong Tuhan. Dia do berani. Kan lai do lah, banggal. Lape siap dong mambal. Jadi saudari, mulai dari lang adong dia. Ingat, anak-anak dulu, bangga sama mama bapaknya. Di sininya mamanya, bikin dulu jempol sama mama. Bilang terima kasih ya, Mak, bilang. Iya, bilang sama mamanya, "Terima kasih, Mak, aku udah disekolahkan," bilang sama bapak. Kamu lah, ya baju merah kotak-kotak, mana bapak? Nah, bilang dulu sama bapak, diri. Terus gini kan, "Pak, makasih ya, Pak, Bapak hebat," bilang. Makasih ya, Pak. Bapak hebat. Nah, jama bapak ya. Kamu mah. Anggo patar, oh, anggo lang boi tercair dan lupa dengan bapak. Nah, ini sudah ada spirit semangat kembali niombah. Tapi orang tua tuh dengan orang tua tidak pernah bangga mensyukuri anaknya. Niombah pe sonai, makanya tahu nih, mama, kawanku nggak kayak mama nih. Pernah ada anak-anak yang bilang begitu? Pernah? Siapa di sini masih sekolah? Sekolah? Pernah membandingkan mama sama mama kawanmu? Tidak. Baiknya mama? Yang mana mama? Oh, bilanglah dulu, "Ma, mama hebat." Ih, masih berpangku tangan, bilang dulu. "Mama luar biasa," bilang. Iya, nah apa hakmu ya tahun ini, saudara? Iyalah, dua hali ya tahun ni sonai, manektek ma ilmu, martonggo ma ham, semangat ma ham, pasti Allah. Mulak roh sonai dasa. Ma, aku mau makan apa ikan? Roh ma bapak. Ise madahan, belang jo, masih sonai. Ai dasa kehidupanta, dokosi isasap Tuhan dosanta. Tontu dame do luar bani goluhta. Amin. Besok semuanya akan mengubah hidup. Wah, mulai, Pak. Boi baru dihuni. Karena kalau jangan tahu doa, Tuhan tidak minta lebih dari apa yang kita bisa lakukan. Tapi Tuhan minta, ra do ham marhamubahon itu. Kalau kita katakan mau, Tuhan akan mampukan. Ipargogohi do hita, si Daud ai robana, lang na murah ai da. Ibagas dosani ia roh hubani Tuhan, kan mela dosa sintongni. Tapi dia tidak pikirkan mela. Yang penting aku ijalo Tuhan, husoporkon dosaku, ase jumpah habayuon bani diriku. Datang sama Tuhan. Tuhan tidak pernah mangetong-etong, mamilang-milangi, mardingat-dingat bani dosa. Dia mengampuni kita. Kalau kita sudah diampuni, mari mengampuni orang lain. Ya. Anggo domma ham domma iampuni nasiam bapa on, domma isasap dosa nasiam. Nah, be. Ikantongi be. Domma isasap Tuhan dosa nasiam. Tongon do ai. Iya, kan yakin do hita domma isasap da. Alani domma itasilang bana mate, ibere. Idop ni uhur ni hubanta, jadi masih lama yakin. Jadi anggo mayakin kita isasap Tuhan dosanta, anggo mate holi huja ma? Mangotawat do? Domma isasap Tuhan dosanta na. Holi mate ham huja ma? Kok nggak kuat? Surga. Iyalah. Karena kita sudah diampuni oleh Tuhan. Anak-anak yakin sudah diampuni Tuhan? Ya, dosa kita sudah diampuni Tuhan. Alani ai, Tuhan tidak pernah berpangku tangan. Lang ongga ia nono-nono dasa palpu-palpu mangidah kita. Anjaha lang ongga homa ia menjauhkan tangannya, melepas tangan dari kita. Tapi Tuhan turun tangan do ai. Laho mangurupi hita, ase jumpahan na madear goluhta on. Si Lotik ini akan menjadi berkat. Amin. Si Lotik ini akan menjadi sondang na humbani Tuhan. Amin. Si Lotik ini akan menjadi pasu-pasu age hubani ise na roh hujon. Amin. Amin. Ulang adong pikiran, ya, opat kita masih dapat pasu-pasu. Nah, tapi siapa pun yang datang ke si Lotik ini harus pulang bawa berkat. Ija do bukan di huta on? Ampit ijai do? Nah, BK ma papornanya ijai, KWS, kawasan wajib senyum. Pulang dari sini semua harus senyum. Bikin dulu senyum yang bagus. Orang-orang yang merdeka yang sudah diampuni, senyum dulu semua. Age dungil. Nggak apa-apa, gimana nggak apa-apa, senyum aja. Nggak peduli kita itu. Yang penting kita sudah diselamatkan Tuhan, sudah diampuni. Tahu nasiam kayak mana si Daud? Senang dia ketika sudah diampuni. Lagunya itu happy, yeah, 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 happy, yeah. Nah, kalau dia, oh, malu-malu bapak kan? Ah, ini domma isasap dosa. Mari senyum untuk Tuhan. Domma, on ma terbaik. On ma sijengesan. Atau dong kali kan senyum deh, kali kan. Senyum Bang Bapak. Oh, ya, inang nanti pudi. Senyum lo deh. Yang terbaik. Age bahan utang. Apa lo pikir ya? Mahal main pupuk paturut. 20 pada orangnya. Senyum. Anggo sonai ma kan lang ra roh sibolis. Mana mau dia? Tapi coba mutung dulu benasnya, mutung. Besok lo benasnya, besok. Anggo lang do isi dulu. Ya, tapi hari ini kita sudah dipabayu oleh Tuhan Yesus. Mari kita semuanya katakan kepada na i sampingta, ubah ma paruhuranta. Bilang sama yang ubah dia berubah. Berkat. Kalau kurianya sudah mubah bayu, ini si Lotik akan menjadi seperti pematang raya ini nanti. Luar biasa, menjadi tempat yang selalu dirindukan orang lain. Amin. Oh, Bipo, roh ka Bipo, dong do unteta, cerita nih, wah, alap pe marroan. Tolong, roh Bipo, tutup pintu, ini mama gak ada. Oh. Ini mubah, tapi sonai-sonai do tong kan? Ya, alani ai, sirsir do tong Tuhan manjalo hita. Tidak ada kata Tuhan begini, ini kurus, lang pala roh. Oh, on, biri-biri na gomuk, roh ma hu bangku, lang. Biri-biri na mago na sada ai, ai pe kurus do ai. Anggo na gomuk pasti modom-modoman do biri-biri. Ai mana ni gomuk ni kan? Domma sapalan, mangan ma sidea manggagat, tontu modom do, lang kahou, on na kurus do ai. Halani isah do na malumpati age pe bosur. Akhirni kahou, tapi ai pe itorihi Tuhan. Mari, banyak kawan kita yang sedang kahou pikirannya. Banyak hasomanta kuria yang sedang mago. Ya, mago semangatni. Mungkin halani bahatni pergumulan, niombah lang sijalo poda, mungkin suami pe bapa pe lang rup martonggo gereja, pakon na legan, pakon na legan. Kehilangan sukacita. Ija do hita? Ra do ham mamboban ia hu hulangan ni biri-biri on? Atap hononta lang urusanku ai. Horja ni porhanger do ai. Halani anggo rugi horja ni porhanger do to. Anggo maruntung, hita ma ai, gitu kan? Iya, porhanger ma to, dile, ya. Halani ai hubanta haganupan bani malam evangelisasi on, semangat 119 tahun Ambilan Na Madear. Nini nongkan, kuyakin saat Kau berfirman. Ijin ipadas Tuhan hatani hubanta. Jonam ai ijon. Na ididah hita pe pasti songon kehadiran ni Kristus do bani goluh ni hasomanta. Misalnya huidah ma inang na marbaju biru on kan. Huahapkon ma ijin hadir Tuhan marhitei holong na binereni hubangku laho mangidah inang. Bahasa maningon haholonganku do bana. Nah, acara tentu marbeda tiap halak. Kan? Halani aha? Imago Dei do hita. Gambar ni Kristus. Sekali lagi, jangan pernah paetek halak. Ilarang hita laho mambahen halak lambin etek bani hadirion. Tapi bere hita semangat. Ase harga ia, maharga goluhni, marmulia Tuhan. Kan dong do demikian. Kulihat di wajahmu kemuliaan Tuhan, kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Hujon lobei na tapang. Na tapang suami istri roh hujon, hujon lobei nasiam. Lang adong na tapang. Iya. Nah, kita harus. Hujon lobei ha. Oh, do tanda lang, kan lang SKT nasiam. Ulang-ulang nasiam, Bapak. Oke, boy. Tapi ijon dah, oke. Sono, bertapang-tapang do nasiam. Iya, ulang ikuati nama bagian di sini, oke. Nah, tiga TB. Iya, bos. Nah, ija ma gandeng-gandengmu, Bapak? Ham, ija gandeng-gandengmu, maro? Iya, tuh lihat itu sono. Sayang, gitu. Barang. Oh, barang tuh. Masih satu kali nang perlu, oh. Oh, masih suruh mana? Hidup patut mah pasangan. Kulihat, musik. Kulihat di wajahmu. Kemuliaan Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Sekali lagi sampai dapat musiknya, ya. Di nono ya, jangan dilirik-lirik orang. Gak usah malu-malu. Oh, boy, suruh buat kampus ya. Iya, iya. Iya. Aku masuk nonton, oh, maha bangunan. Ada yang baru dibawa pulang. Anak-anak akan terberkati. Ayo, kita nyanyikan, dilihat pasangannya. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan, kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajahmu kemuliaan. Jadi na lang mamboan hallehna, ya maaf lah, rugi lah ya. Iya. Nah, kenapa ibaen hanami sonai, inang bapa? Anggo nini Tuhan, ise na sihol manjalo padanan na pansing in? Mulak ma ia lobei mardame pakon sinrumahni, parrumahni, keluargani. Naha do hita pajongjongkon hamubaon ni uhur na banggal i gareja, i masyarakat, i keluarga, anggo hita pe sebagai gereja na paling etek tidak mardame. Jadi nongkan rumah kan? Nanti di rumah tidak ada lagi begu-begu yang mengikuti kita untuk rusak orang kan? Ya, biarlah pembaharuan di Kristus ai. Au terharu do sonai ai. Alani ibagas keluargata gati do lang adong kesempatan na sonai ai. Sibuk be hita. Tapi Daud, age pe sonai pangidah ni halak dompaksi, pardosa bana, salah bana, ipake do panorang mengatakan, ampuni au Tuhan, sasap Ham dosa, marpangulaki uhur. Ase baen ham musik ni, i lobeimu Tuhan. Semua kita tundukkan kepala, mari kita ingat dulu hadosaonta, kesalahanta. Age dompak ise na ongga ipaborit hita uhurni. Kalau nggak saya tolak dari silang. Saya tolak dari silang. Marpangulaki Ham bennami, pabayu Ham ma paruhurannami. Tarima kasih Bamu Ham Jesus, domma tarsilang Ham mangkopkop hanami, ase maluah hanami. Jalo hita ma hata ni Tuhan bagak-bagak pasal hasasapan ni dosa. Songon sintong ni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurHu mangidah hamatean ni parjahat. Tapi ase mulak do parjahat ai manadingkon dalanni, manadingkon dosani, ase manggoluh ia. Hasangapon ma bani Naibata ibamu. Amen. Amen. Atas nama. Lang adong malas.